Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты чырыстон диныл хӕст адӕм сбӕрӕг кодтой Куадзӕны рухс бӕрӕгбон. Цӕгат Ирыстоны уырнӕг адӕмӕн та ацы хатт рауад уӕлдай ӕхсызгондӕр. Уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт нӕ республикӕмӕ Иерусалимӕй схӕццӕ рухсхӕссӕг арт. Раздӕр-иу ӕй сластой Мӕскуыйӕ. Дзӕуджыхъӕуы чырыстон дины хорзӕхыл сӕмбӕлдысты мингай уырнӕг адӕм. Сыгъдӕг бӕрӕгбоны тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Касаты Наира. Чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбон Куадзӕны рухсхӕссӕг арт Ирыстонмӕ сласынмӕ нӕ республикӕйы ацыдысты 30 адӕймаджы. Ацы балцмӕ уырнӕг адӕм зӕрдиаг ӕнхъӕлмӕ кастысты. Иерусалимы ис авд дуары, иуӕй-иутыл дзы бацӕуӕн ис зӕронд горӕтмӕ. Чырыстон адӕмӕн уӕлдай кадджындӕр у Хуыцауы аргъуанмӕ бацӕуын. Вера здесь укрепляется и вдохновляется на новые подвиги, на новые труды ради Христа, ради Церкви, ради спасения своей души. Мингай кувӕг адӕм баззадысты аргъуаны дуармӕ, се ппӕт цы нӕ бацыдысты. Мидӕгӕй чи ис, уыдон алы взӕгтыл кӕрӕдзийӕн кӕнынц арфӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны делегацийы ис алы кары фӕлтӕртӕ, се хсӕн бирӕ фӕсивӕд. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хуыздӕр студенттӕ. Гаглойты Нодар Иерусалимы ис дыккаг хатт, фӕлӕ рухсхӕссӕг арт сласыны кадджын мадзал архайы фыццаг хатт. Адӕм зӕххон адӕмӕй чидӕриддӕр цӕры, уыдон ӕвӕццӕн ирон адӕмӕй хӕстӕгдӕр чырыстон динмӕ ничи у. Чырыстон динмӕ. Не гъдауӕй дӕр, нӕ курдиӕттӕй дӕр, нӕ куывтытӕй дӕр. Алы ирон хӕдзары дӕр, алы ирон хӕдзары дӕр кувӕм ӕртӕ чъирийӕ, кувӕм Стыр Хуыцаумӕ. Абон дӕр ам стӕм хъӕуи фӕдыл, Хуыцауы диссӕгтӕ фенӕм. Аргъуаны къултӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ирд цӕхӕртӕ скалынц, фӕлӕ рухсхӕссӕг арт нӕма ис. Чырыстон араббӕгтӕ кӕнынц дины гъдау. Ацы нывтӕ фыццаг хатт чи уыны, уыдонмӕ кӕсы тынг цымыдиссаг. Бирӕ рӕстӕджы фӕстӕ арты ӕвзӕгтӕ апырх сты аргъуаны къуымты, ӕмӕ адӕмы цинӕн кӕрон нал уыд. Иу цырагъ судзынц иннӕмӕй, алӕмӕты цырагъ ссыгъта Мӕхъиты Зураб дӕр. Уый фӕрцы бантыст ацы историон балц саразын сыгъдӕг зӕхмӕ. Зураб куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ацы хъуыды сӕвзӕрд афӕдз размӕ. Я первый раз, когда сюда попал паломником, я слышал точно так же радостные крики «Христос воскресе» на всех языках, кроме нашего астинского. И видел флаги разных стран и не видел, не видел, не видел флага нашего астинского. И в связи с этим это у меня как бы отложилось на сердце. И долго-долго мечтал, чтобы моя мечта реализовалась, и я смог сюда привести группу наших астинских паломников, чтобы в этом храме, намоленном многими веками, здесь тоже на астинском языке кричали «Чырысти райгас». Ирыстоны Израилмӕ абалц кӕнынӕн бар радта Иерусалимы патриарх Феофил. Уый куывтытӕ хъуыстысты Хуыцауы аргъуаны рухсхӕссӕг арт ссудзынмӕ куы нхъӕлмӕ кастысты, уӕд. Фӕстӕдӕр не мзӕххонтӕн фадат фӕцис патриархимӕ фембӕлынӕн ӕмӕ дзы хорзӕх ракурынӕн. Иерусалимы патриархӕн Мӕхъиты Зураб балӕвар кодта Мӕздӕджы Мады Майрӕмы дзуары ныв. Фыццаг хатт русхӕссӕг арт Ирыстонмӕ ласынц комкоммӕ Иерусалимӕй. Сӕрмагонд рейс схӕццӕ Беслӕны аэропортмӕ. Залы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уырнӕг адӕм, журналисттӕ. Рухсхӕссӕг артӕй судзынц дӕсгай мыдадзын цырӕгътӕ. Иу цырагъ дзы аэропортӕй аластой Хуссар Ирыстонмӕ. Кувӕг адӕм ахӕлиу сты аргъуантыл. Куадзӕны бон адӕм аргъуантӕй сӕ хӕдзӕрттӕм хастой рухсхӕссӕг арты хай. Ацы алӕмӕты диссагыл 2000 азӕй фылдӕр цӕуы, ӕмӕ адӕм дӕттынц къухӕй къухмӕ, зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ, цин ыл кӕнынц, кӕддӕр Чырыстийы райгасыл куыд цин кодтой, афтӕ. Касаты Нейра, Хъамболты Роза, Рӕмонаты Олег, информацион программӕ Ирыстон.